Wena bese usuyakhona Nkosi kulengcisa ulengcisele kulomunye ngoba uNkulunkulu uthi uNkulunkulu elithando ngeke ulengcise elithando nawe uhluleka kutithanda. Haleluya. Cala wena ulithande ukuze utawukhona kwengcisa lithando ulengcisele kulomunye. Kunesisho lesithi angeke inkomishi yakho ide lutho ufune kuthelela lomunye. Ingako ufuna nathi sigcwalise inkomishi tethu ngelithando. Sigcwalise impilo tethu ngelithando ngesikhathi sonke. Haleluya. Naso unalo lothando utawukhona kuledlulisa kulomunye. Utawukhona kumbongela lomunye. Utawukhona kumendela nalomunye lintfo letsite ungakakhuluma uyakhuluma kumakhelwane. Kude isidingo saloko but nawunalo luthando Izwi laNkulunkulu lokuthi wasandla sangasencela sifathi sangasekudla. Bathi thina sifuna kubonga. Sifunelani kubongwa la mhlabeni? Sifunelani kubongwa ukuthi wena wente ini? Sifunelani kwatiwa ukuthi wena wente ini? Kakusiko kuhlakanipha lokuthi mina ngifuna kwatiwa. Nangabe ngonile, kangifune kwati ukuthi ngikuphi la ngone khona. Nangabe ngibona ukuthi angikendi kahle kuphi, kangilungisise. Noma ngabe kawati but uNkulunkulu ukhona akufundisa. Ngalenhlakanipho yakhe babe uNkulunkulu. Kude lo ngeke uzobone ukuthi uNkulunkulu la uneliphutha khona. Haleluya. Noma wathi kusencenye kude leliphutha but uthi uNkulunkulu kasitithobe phambi kwakhe. Kasicele inthethelelo onke amalanga. Sicondzise impilo tethu ngoba yena uyasidinga. Haleluya. Ngeke kusiside lokufuna kukhonta noma ngawo onke amanakanaka lesinawo. Thula lesipikili la kuleli thempeli lenguwe. Le thempeli akusilo lendlu but nguwe icobo lwakho, ngumoya wakho. Gcwalise ngamoya longcwele, ugcwalise ngelivi. Gcwalise ngemthandazo. Thanyela ngoba ngeke kwenteke sathana hlala ngabuyi into hlola. Athi wena washiya lesipikili vele utawubuya noma sowuhambe eplastic ungasasilo jazi. Kukhona lele kufaka. Nasona lesipikili saba nayo le dust le lapha noma ungasula onke malanga. Lokumcoka ukuthi sisuse kuze babe uNkulunkulu ahlale ngalokuphelele empilweni yakho. Haleluya. Baqhubeke ma. Kodwa kuhlakanipha lokuqhamuka ngetulu kwekucala kumsulwa bese kuba nekuthula nekuthobeka nekulalela kugcwele bubele netitselo letihle akunalo lubandlululo nekutentisa. Haleluya. Kuhlakanipha lokuqhamuka ngetulu. Lokuqhamuka kubabe uNkulunkulu kumsulwa. Siyadzinga lokuthi siphile impilo lemsulwa. Impilo leyethembele uNkulunkulu yena yedwa. Haleluya. Singambhici nalutho but sibambelele kuye. Ukhona yena ngetikhathi tonke. Kumnandzi nekulalela ngalenye ilanga. Na uyalwa uvume kuyalwa noma uyalwa enyameni noma uyalwa moya ongcwele. Vuma lokulalela. Uthi sowulalele bese sowuyenda lo lokungiko. Wente lo lokukahle. Lokho ngikona inhlakanipho sibili uNkulunkulu kayifunako. Haleluya. Ngiyona inhlakanipho levela ekhaya ezulwini. Ngeke kusite kulalela, sithi sesilalele singasindi ngisho nakunye kuloko lesitshelwa kona. Kuloko lesifundiswa kona njengoba sena. Impilo yethu iyaphithikela sithi sitsheliwe namuhla siphume la ngaphandle sente the total opposite yaloko lesifundiswe kona. Sithi sifundisiwe akhulumile uNkulunkulu sifike sente thina lokhu lokwehlukile. Asesivumele uNkulunkulu aphile empilweni tethu. Khulumile namhla kuJohane 5 ivesi laka-24 nakathi ngiqinisile ngiqinisile ngithi kini lowo lova livi lami akholwe ngulomthumile unekuphila lokuphakathi. Akaye kwehlulelweni kodwa sewuphumile ekufeni wangena ekuphileni. Sitawuya ekwahlulelweni. Sitawuya ekufeni kwaphakathi live akhulumile onke emalanga. Wasifundisa iqiniso. Ungumthandazo wami nje uSinkosi. Leli vi kaliphile kimi. Angilikholwe. Bese sengiyaphila ngiphila lona. Ukuze ngidawuphephiswa ekubhujisweni kwaphakathi. Haleluya. Ngathi ukuthi noma ngabe ngidlulile kulomhlaba kodwa angedluleli kuya ekufeni. Ngiyati ukuthi ngidawuvuka ngiye ngale ekuphumuleni lapho ngidawuhlala khona etinyathelweni taJesu. Ngoba yena usifunela lokho, uyasithanda. Ufuna semkhona, washo kahle nakasidala babe uNkulunkulu ukuthi ufuna abantu bakhe babe umfanekiso wakhe. Ukuze simkhonde. Singumfanekiso waNkulunkulu. Ingabe wena nawe waba uNkulunkulu kuloku lokwentako wena empilweni yakho, ngale mpilo yakho ungajabula yini wena sekuthiwe nguwe uNkulunkulu? Haleluya. Uthi uNkulunkulu asilungisele impilo tethu. Silungisise kuhamba kwethu. Silungisise kukhuluma kwethu. Sowukhulumile konke. Sowucakile manga, sowumhlebile loya. Watakha titori, wenta lokwa nalokwa. Umbeke kuphi uNkulunkulu? Leqiniso vele uthengise ngalo. Awukamfuni uNkulunkulu kwekuthi abonakale wena eveni ngawe. Kristu uyaphila. Lokhu umcoka kunako konke ukuthi umati Kristu aphile umuke umvumile. Asingahlekisi ngaNkulunkulu bathi asiphile. Simshumayele ngetikhathi tonke. Haleluya. Athi verse 18 bantu labaletha kuthula basuke bahlanyela kuthula bese bavuna kulunga. Angeke uhlanyele siphithiphithi bese wena ufuna kuthula empilweni yakho. Umhlanyelelani lo munye elikhula bese wena sowufuna kuvula umbila. Lokhu lokuhlanyelako umbona lolo utakuvuna. Nangabe uhlanyela siphithiphithi utazivuna, ungamsoli lo munye umuntu. Bathi hlala phasi utibuke kwekuthi konakelephi. Haleluya. Angeke nje kuvuke ukuthi namuhla wena uvungaze usekhaya ukhani ukuthi bakhulumisa. Nase bangasakukhulumisi ngoba sebakwesaba sotawusubona labamnyanyako. Ucale wena wadleka le mpilo lengasiyo lengadleki. Haleluya. Kuthi ngabe impilo yethu idleke ngetikhathi tonke. Sifune uNkulunkulu utasifundisa livi lakhe. Nasicele uNkulunkulu ihlakanipho ngetikhathi tonke. Simcele ngomthandazo. Njengoba singadi kwekuthi likusasa linjani, singadi ukuthi likusasa lisiphatheleni. Side nato tonke timphendvulo lesingatifuna emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu ukhona. Yena ufuna seyame kuye, sethembele kuye ngetikhathi tonke. Sinikele imitimba yethu. Haleluya. Silisebentele libandla laNkulunkulu. Sisehlangene silibandla laNkulunkulu kasihlangane mbamba. Asingalingisi ihlinzafuku lehlangene ngetulu kodwa ngaphansi kube kunetikhala kuphuma yonke intfo. uNkulunkulu usifuna sihlangene, usifuna sithandzana, usifuna selekelelana. Haleluya. Sivikelana. Senta konke lokuhle ebukhoneni bakhe. Impilo lenenhlakanipho lenaNkulunkulu kufuna ihlale imsulwa ilungile ithela tithelo letimnandzi angeke kwenteke ukuthi wena utawufuna li-orange emlemanini noma utawufuna li-orange eligaganeni nangabe wena abantu bawebha umcacabutana Ugadzeleni kwekuthi kubalethe lokuhle kuwe ngoba nawe awukhoni kunika labanye. Haleluya. Ufuna sibe nekuthula, sibe nemusa, singakhethi. Sithobeke njalo njalo. Haleluya. Babe wethu ukhona. Ngetikhathi tonke yena yedwa uNkulunkulu umile njalo. Uthi yena akasite kuye liwonke. Haleluya. Simuphe inhliziyo tethu nemitimba yethu kupheleliswe kuye. Haleluya. Ngeva sibuka Mahebheru 12 verse la 1 na 2. Livi nje lelitayelekile. Asabuta uNkulunkulu kwekuthi la uhamba khona uhamba wena njani la uhamba khona uyamshumayela yini babe uNkulunkulu live lonke liyasidinga umhlaba wonke usasidinga kuphithitela kunjengaloku kunjena but usekhona uNkulunkulu yena yedwa longabhicwa nalutho yena yedwa ungemandla ethu okuphila kwethu haleluya akafuni nathi. Umile nje, haleluya. Ngawufundzela mama. Ngakho-ke njengoba situngeletwe sicumbi lesikhulu kangaka sabofakazi, asilahle konke okusinzako nesono lesigigelana njengelwandle. Asigijime ngekuqinisela kulo mncintiswano losembikwethu. Emehlo etfu angesuki kuJesu longumsunguli nemphelelisi wekukholwa kwetfu. Ngenxa yekujabula labekubekelwe Jesu wacinisela ngekwetfwala siphambano, wangete walinaka lihlazo laso. Wahlala ngesekudla sesihlalo sebukhosi saNkulunkulu. Haleluya. Akhuluma livi la lithi njengoba situngelete isicumbi lesikhulu kangaka sabofakazi. Asilahle konke lokusindzako nesono lesigigelana njengelwandle. Haleluya. Sikhona kulamalanga laphithitela njengalawo. Ubukiwe ubekiwe mzalwane. Athi ke sibhekephi? Lala bakubukile khona indlela bakufunza kungaKristu empilweni yakho. Haleluya. Kasigucule timphilo tetfu. Kunaloko ukuthi uNkulunkulu uthi lenhlitiyo ngoba kulapho siphelele khona. Kulapho singakhoni kwengcisa khona. Kulapho singakhoni kumemukela lomunye. Ilapho sicala sinyembenyana khona. Ngathi ngale nhlitiyo ngiyo le lefuna siyilungisise bangcwele haleluya. Kunengi umsebenzi uNkulunkulu ekafuna wentiwe kule ndzawo. But kude tisebenzi. Haleluya. Nikhona but inhlitiyo tenatikho uNkulunkulu. Niyeta esontfweni but inhlitiyo tenanikakunikele lonke uNkulunkulu. Thatha uthethelele bese soya kuNkulunkulu. Kude ngeke uzukhone ngale yakho ingcondo. But intethelelo ithethelele wena. Wedlulise letintfo takadzeni dzeni. Yakhuluma Isaya athi khohlweni tintfo takadzeni. Bheka manje ngenta intfo lensha niyibone seyiyavumbuka. Ugadze tintfo letitawuvumbuka but wenta ini wena? Utilahlile nivele letintfo takadzeni. Itolo bowuhlela. Itolo ufuse tindzawo. Itolo bokamakhelwane weweba. Itolo bowenta ini ini. Ngikuphi lolokusha lokubheke ukuthi kuvumbuke empilweni yakho? Muntu lomusha usakugade kokuthiwena bakutshele ukuthi umuhle tati wena ngempilo yakho ukuthi wena ubani nako lokumcoka ukuthi tati wena bese utinikela uNkulunkulu mningi umsebenzi phathanikho uNkulunkulu Yithi nawe ube makaphutile ekhaya. Asuthwala intukuthelo yakho lekhaya ute nayo ebandleni. Yilahle lendleleni, angeke ngisho ukuthi ishiye ekhaya, yilahle. Ulethe inhliziyo uNkulunkulu atoyithobisa. Cale ipage lelisha. Bomake nabobabe noma ngabe kwentekeni ekhaya Asithatheni lokho sikumikise kuNkulunkulu. Kude lo takhona kusendisa. But inhlitiyo yethu kasiyimikise kuNkulunkulu. Nguye otakhona kusilungisisa ngeqiniso. Sisasibuka lesicumbi lesingaka lesisilungeletile. Wena ube uthethe walibhekisaphi lokubhubha uNkulunkulu. Uthethe walibhekisaphi lelivi laNkulunkulu. Umphakamisile uNkulunkulu noma umhlazisile. Nanamhla uNkulunkulu solo ukhona uyasidinga. Ufuna kusipha nenhlakanipho yakhe. Kuthi noma ngabe kuhambaphi but na unaye ngeqiniso. Angeke ufaniswe kwakuthi wena ungaze uthi uya lapha but impilo ibe ibaba. Kude longafuna bhele.